Halo teman-teman, jumpa lagi dengan truk tangker channel ya teman-teman ya. Kita akan mencari mobil mainan lagi teman-teman. Tapi di sini katanya kayak ada wadahnya juga teman-teman, tempatnya teman-teman ya. Wah, ada teman-teman ya. Wah, kayak di atas ini banyak teman-teman ini. Wah, banyak teman-teman. Wah, ini dulu teman-teman ya. Namanya ekskavator. Oke teman-teman, ini mobil polisi. Oh, ini lagi ekskavator lagi teman-teman. Ya teman-teman. Wah, ini mobil dishub teman-teman. Oh, lagi teman-teman. Wah, di atas ada teman-teman. Wah, mobil apa nih teman-teman? Oh, truk pasir teman-teman ini. Wah, ini mobil Tayo nih teman-teman. Tayo apa Toya teman-teman. Wah, ya, iya, mobil Tayo teman-teman ini. Wah, mantul lah teman-teman. Ada lagi teman-teman ya. Ada lagi teman-teman. Wah, ini ada lagi teman-teman. Wow, ini mobil apa ini teman-teman? Wah, ini bus teman-teman ini. Mobil bus teman-teman. Wah, kok hilang ini apanya? Kacanya depan enggak ada teman-teman. Udah bolong ya teman-teman. Tembus ke belakang teman-teman. Oh, wah, berarti habis kecelakaan teman-teman busnya. Mantul. Wah, ini mobil apa ini teman-teman? Wah, ini ada eskavator ada. Kok bulldosernya ada teman-teman ini. Wah, iya kok ada dua ini teman-teman ya. Oke, mantul teman-teman. Wah, banyak teman-teman ini. Oke teman-teman, jangan lupa like, share dan subscribe teman-teman ya. Terima kasih, sampai jumpa.